pepeza. Inadi ukombozi pia. E daula ibenuwa, basi babu yahe dini, oya tsangaya unu Komoria. Amahaba ya hupvendza ya masiwa yetu, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarendeha, Mola nde yarisaidia. Narikeni haniya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza. Rangu mwezi 6 ya juillet, e daula ibenuwa, zisiwa zatru zikatuwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa. Ungwana ngasinu, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngasinazo rangu zamani, ima ulozi hazi za miholo, silo walima mtsanganyiho, waniya zahatru, silo walima mtsanganyiho. Waniya zahatru, ritsitowa fidiya, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi tayari si wanantsi wa Komori, lazima riteze damu itsipoteye. Ungwana ngasinu, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngasinazo rangu zamani, ima ulozi hazi za miholo, shababi risihana pia, waume na washe, shababi risihana pia, waume na washe, ndo maesha ya usoni, ya hatru si wanantsi wa Komori. Azali! Mpaka! Daula ya haki! Allô, allô. Allô, allô. Allô. Tengwa djitukufu, kayiri rudi redjeye namna raka rahima, ikao ika udjisa, ika ndjema, ika kifalwa haya, na rudi redjeye dingoni sha rihime omrondo namna raka rahima, hauka Mnyezi Mungu hadjaaliya ngasi wendji, na ngaridjo bahatisha pvapvire majournaliste wadjeni, wendji pvanu leo wadje warenge e mahafali yanu. Apvo ngwe, na riyatukuze ho muhimu ridjo uhima, riradjise le tengwa kwezi, he tufilme, haina mrikao katsu filme. Ili le tengwe ile shiwandza shidjise zeno. Allô, allô. Kwezi, tengwe djitukufu, wahudhuria, harimwa e Place de la République. Oui, toujours présent, toujours présent. 5 ya ho mwezi wa septembre mwaha 2021. Yahisabikio 2129, rangu ye collectif ya Paris, rangu ye diaspora, warenge mbwana inu ya uwana no ufujari ulio iho Komori, yatrendelwa ni Azali Assoumani. Ngarishukuriya handani, ha ukaya ni wakati ye diaspora, reka ne collectif ya Paris, Lyon, Marseille, Nice, l'île de la Réunion, riziono djana, haina pvahanu Mkomori yaliyo, eka haparwa ridje rishemeze ha djidima, mujibu wo mparo uwo. Haizo kwezi, ye barnamaji ya leo, ngiyo chargé hakuu, ha uka ngamdjo ukaya ye actualité iliyo ho masiwani, ngiyo ndziro kabisa, ngayilizao, ngayisikitishao haina Mkomori. Iyo nde mana ikao, ngamdjo stahamiliya, mdunge ze discours mbali na mbali, ikao ndo ridjo kazonesa pvanu. Ngamdjo sana, nirongowe ha luha ya shizungu mbapvi, ili wandru ikao, watsi ndasi ngwao pvanu wadjuwe ze habari nilio pvanu. Chers manifestants, chères manifestantes, ici la diaspora comorienne, au nom du collectif de Paris du mouvement Daula ya Haki, c'est-à-dire pour un état de droit. Comme chaque dimanche, depuis 2 ans et demi, la communauté comorienne de France, de l'Île-de-France, de l'île de la Réunion, de Lyon, de Nice, de Marseille et de partout dans le monde, elle manifeste tous les dimanches pour dire au monde entier que notre pays est pris en otage par un dictateur qui s'appelle Assoumani Azali. Nalawe ! Ces derniers jours, a assisté à une grande manifestation à Moroni qui a été dispersée par les militaires et plusieurs blessés ont été constatés et surtout beaucoup d'arrestations. Mais pourquoi nous sommes en arrivés là ? Chers manifestants, chers peuples du monde, les Comores est un pays paisible, est un pays qui fut démocratique avant le retour du putschiste Azali Assoumani au pouvoir en 2016. Nous avons connu plusieurs régimes démocratiques depuis 2000 jusqu'à aujourd'hui. Malheureusement, au retour du dictateur Azali Assoumani, il a restauré une dictature aux Comores. Beaucoup de prisonniers, vous pouvez voir la liste en face. Nous avons plus d'une centaine de prisonniers, parmi lesquels un ancien président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi et un gouverneur élu légitimement qui n'a pas eu le temps de finir son mandat. Voilà l'affiche. Mais surtout, vous voyez la banderole qui est à côté. Le collectif de Paris, la diaspora contre la dictature. Oui, c'est pas le collectif de Paris, c'est toute la diaspora et partout dans le monde. Nous manifestons et nous dénonçons la dictature d'Azali Assoumani. Salam alaikum. Nous allons commencer notre programme aujourd'hui. Nous allons commencer notre programme aujourd'hui en se basant d'abord sur l'actualité. L'actualité, elle est riche, elle est triste malheureusement. Actuellement, nous déplorons trois de nos ressortissants qui se trouvent aux Comores pour faire une marche pacifique à la personne de Farhad Atoumani, libéré, de Chamouine Soudjaï, libéré, et de notre frère Massoud aussi, mais également tous les prisonniers qui les ont précédés en prison, dont Abdallah Ako, Président Sambi, Mohamed Mwana, Aloukouman Badran et la liste est longue. Mais nous avons assisté surtout à la manifestation de vendredi qui a été dispersée dans le sang, comme je l'ai dit. Mais également, avant de commencer notre manifestation, nous avons assisté à une scène incroyable, tristement incroyable. Nous avons des militants partis d'ici pour partir aux Comores, rejoindre nos compatriotes qui sont sur place pour dénoncer la dictature et surtout dénoncer la vie chère. Il s'agit de notre sœur Fatima Oussoufa, qui était accompagnée par deux journalistes français, deux réalisateurs qui réalisent un documentaire sur les manifestations de la diaspora. Nous n'allons pas commencer notre manifestation avant d'appeler à la tribune notre chère sœur combattante, résistante, grande patriote parmi les grands patriotes, notre sœur Fatima Oussoufa, donne son témoignage. Fatima. Nous est important. Nous appelons ici notre chère sœur Fatima Oussoufa. Avant que Fatima rentre à la tribune, Je rappelle que nous avons besoin de vos contributions par l'achat de ce drapeau comorien, 10 euros la pièce, s'il vous plaît. Ngaridjo karibisha ye mwanamshe wahatru Fatima, yadje yaeleze ha ufupvi izo ikao ndo yaenshi, izo ikao ndo yaona, wakati ya waswili harumwa ye aéroport ya Hahaya, Komori, izo yaenshi ndaye ne ma journaliste réalisateur yadungana ndaye nao. Mwanamshe wahatru Fatima, tafadhali. Ze telefoni, mwandzo de panga ze telefoni za wanu pia. Kwa ule djilihanga, d'habitude ndja hana djiku. Awa sa tsibayi tsena ngadjo djali ngilo mal en point. Tsibakaya, amtsausama, wa sa msaiye. Amtsausama, ba ile djila hangu lihanga. Donc, awa sa wowo c'est bon, sha. Tsidjibu halisi ile tengo lo pvanu, anga mi na message muhimu nandzo nambie Komori. Ngamdjuwao nyontsi pia ukaya mimi ye tête yahangu ngetsahwao Komori. Sha tsioze tsende. Ndjaka ufanya défi yahangu na sirikali, mana mndru kado teza sirikali. Sha tsika handza nende nionese ukaya uhara ufu, uhara pvasa katsi. Hayini ndrongo ndjo ngiyo zinihundre ngazidjo nihundra. Djukiri nende amwendo hazini hunu, nende nahundrwa ni ajali nife, apvo tsifu. Sha tsabaka ikatsi nde tsifu, harumwa entsi yahangu, ha action ikayao, ngiyo inipasa halali. Tsihantsi wana wane hunu, wao yapvo hao she, adami nao bahi. Sha tsipare mwana hangu, ulo na 18 ans, mwanamshe, waye proche nami swafi. Ba hata tsimono haka andzalile, sha hakubali, sha uwo mana ni yamwe hadisi yahe, wara ndzo titini, ka ngapvo sortie, tsamba ka ngapvo motsi zo mndru yo kamwade, kamwandzo nende harumwa sortie ya mwana mndru adjina. Donc, mana pvo hadisi yahe, ndapvo kaya yende ntsongeza, nakane force ya hwenda, nende harumwa ye, nange aventure ila, nende, nrisque vie yangu, no nende Komori. Mwanangu wo yo hudja harumwa ye manif. Wale mwanangu mdzima kwa yo hudja harumwa ye manif. Lavu ngami na uwani. Sha yo hudja hadja harumwa ye marche, hadja pvanu hata kado mbili ndraru. Donc, amu msaluer courage yahe. Mwana hangu tsiono ye discours ya Bishara. Bishara anambia, anga, wando katsina kaudjo via Bishara. Na wala mabedja hama ndami. Atsono ka Bishara wala mdrumshe hama ndami, ye bani hangu, haubo mi mwahe. Amba ukaya arantsi wana wane, apvo tsiono kaudo wahangu. Donc, tsirenge ego tsitra pari. Bishara amba ka arantsi wana wane, apvo tsidjo ka amisuriko wahangu ngwa wahu rahano wahe. Yende akaunike force Bishara, chapeau. Randzi ne siku iyo Bishara nge modèle usoni mwangu. Tsidjuha tsirenge vidéo, tsipare mwana hangu tsimonisa. Tsamba Armel tsowone. Ngone cette dame, elle a le courage. Ahantsi wana wane hama ndanyi, awahantsi wangu watiti sûr et certain. Na nyinyi nganyi wahunga mdjodjo ndziyo pani mpiyemba yenu ngamdjodjo mwafanye course. Karadhi nende. Mwana hangu amba enda mama. Mwana hangu amba kaenda. D'accord. Tsidjuha, tsifanye nizo ufanya hata mwone mwanamshe mzungu akapvala, wala wo, enfin, ye hama nde mwana hangu. Tellement ile kunandza ye hama nde mwana hangu. Wona wambia kanga mwendo halili hata, henda pia, henda para mdzadze wahe. Wadja wakati walili hata, zabari wenda Fatima, kuko tu vas. Tsamba wewe ukana chien. E chien ya urobo ndze yatakewa. Ukamwade hata kudjaka ulamba hindru. Donc, mimi, c'est mon pays. E pays yangu, ngiyo na besoin yangu. Ba, baka, c'est ça, Fatima. Ça, c'est la bonne cause, sha. Utsidiwaze kaya, ngarihwesheleyao, ngarihwandzao. Utsidiwaze Edeni, na mwana mtiti wala kapvanu. Utsidiwaze Edeni, ba nguhandzo ngena besoin yaho. Utsidiwaze Julie, Julie, elle est mal. Julie akapvanu. Utsidiwaze mimi Corinne. E utsidiwaze wanangu. Donc, tsikandza nambe ka, wa wazungu, wa utsi wa Ngazidja, wa wazungu. Tsikandza nambe kaya, heli wa wadjitolea, heli wa nsoutenir, heli wanifanya, heni ndrongo pia waniportea, intia nvu na Bishara na Shamwini na Fahar na Farhani, ondo ntsongeza na Sultani, na wontsi pia wahe mabedja walo hula, na Swabahu, nidjuhe nende nano walo ho prison. Walo prison, yo untia courage nidje pvanu. Mana nisara dja pvanu ngari dénoncer, mi wesheleya président Ahmed Abdallah Sambi, mi wesheleya Agwa, mi wesheleya Babosha, mi wesheleya pia ze famille zo pia. Sha ho henda hula, Bishara, wendo nimrende hommage. Tsende, tsikandza nambe ukaya, samahani ba yele djinga ndi hamtalihu. Tsikandza nambe ukaya, na rentso uhara, na ridjuhe, ri renforcer wandru walo hula, be karilasha pvasa inu, e karilasha pvasa inu, ya bo ba c'est mort, surtout mndru wa madami, ikayao, tsika utsaha randzi hale, haize action nifanya, ne nizo, ne bwabwabwa ni yambiao seulement, armées ze réseau ya wana majeshi wao. Donc, mimi, tsiwahimilia djao, tsiwahimilia djao, tsiwaono, ngapvo mdzima ra échange, hanambia ukaya. Tsamba kaya, amana le dzina la ila ndziwa djao. Tsamba Saidi Hassan, hamba wewe intelligente, tsamba Zabari, kami intelligente ngedjo ka pvanu. Pvanu ukaya, tsamba ka, pvanu ngaribaki pvanu hata sandai, mana sisi rileme ngarandzo reza to hatru. Pvanu ukaya, pvanu tsika hudja ndjeni hurenge hwenda Moroni, tsamba ka kuna urenge hwenda Moroni, ba mimi ngamina gari langu ngilo pvala ngalindindao. Pvanu ukaya ngodjo, ba yapvo ngaridjo dja rula ulio hanyu. Donc, apvo mwelewa pia ukaya, haka hudja djentsa, he, sha mi ndjaka nadja nao. Na mimi tsatsi dji préparer ukaya ngamwendo prison, zinu pia tsi préparer, hata hafani ya hangu tsibalia. Wakati zindru zangu zaka ufutulwa, futulwa, tsitowa, tsombe ngono, indi hafani ya hangu tsibalia. Mana mdjo ukaya nyinyi marahitso pia, nyandru mlo hunu Komori. Na mdja hunu ngamtsongo towa roho. Nde mana kobali afanya. Benga mtsoba kaya she kuna hubwa mwa tsaba ho ufa yo c'est vital. Ho ufa sontsi pia devoir ya hatru. Wana bia ukaya sha ngawe jeune haku. Tsaba kaya winga mi jeune, nde mana kahudja hunu djeni wane nanyi. Donc, nari, na mtafadhwali, ritsanganye sontsi pia. Riwane nkodo, be nkodo, undo wakati. Tsi nde ila ukanda damba undo wakati, undo wakati, non. Mais vraiment, undo wakati. Na renforcer rilo hula. Mimi tsiwanika miadi uka ndjo redjei. Ndedjo djuwa nipve nawili, mfanye msafara, msafara wa udjuha nende hata Komori ho hatru, nende na siso mdu, keka niono mama hangu, na bisi na nredjei. Sha mi e but ya hangu nende nafanye manif, nende nafanye marche, yo ndiyo yadjoka inifanya plaisir. Mi ndjakaenda ha dzina la Fatima, tsikaenda ha dzina la diaspora. Mwambieni ukaya, na rentso uhara, na rende sontsi. Na ridjuwe sontsi pia tsi uka karina shinda sha. E karikari djimobilize. Rifanya à peu près 100 personnes. Ridjoka rishindi, ndjadjoka tsi radjei, tsidjoka ngami harumwa manif yao, apvasa inu, na si ridjoka riganye, kayidjorenga 2 semaines, hau 1 semaine, hau 3 jours, ridjoka riganye. Donc, uhara ulawa. Yapvo, ne zasaya, izo ikaya wandru ngwambao, ukaya, mimi missionnaire, mimi tsi missionnaire, mimi simple Fatima Usufa, na ka, yeze ndrongo zilo Komori zitabishao, na djuha, na tero wangu fidia, nende na wane na, tsamdjoka tsina shida ni wane nao, sha tsamba ngamwendo katsi tsilwa prison, nitsondja prison, hama Shamwin, hama Farhan, hama Agwa, hama Sangi, wao pia, wao prison, wafungwa bure, wangu ntsondjoka ufungwa bure. Ime umwa mdjoka ya, wadjwamba kaya tsi waholela farini, tsi wala pizza, tsi wa indini. Sho wadunga wao kwatsina ta ndrongo wafanya. Donc, mimi tsidji préparer ukaya ngamwendo prison. Na handza ni rende hommage, o wandru ikayao ndo radunga nao, Eric na Julien, ikayao, eka tsi ndawo, tsidjoka pvasa ngami ya marehemu ameseye, au bo ngami rewe, kamtsudjuwa to pvanu ndiyo hama Bobosha. Parce que wandru wadjo hamba hamba siku ye twabili zihise, sha après, apvo sayo, Julien na Eric ndo wadjoka uka, wadjoka utabiha swafi, parce que moi, eka rambiwa wana hindri. Siku ila nafanya garde à vue, ba iye téléphone ni kande ya Julien. Julien harenge haparwa, ye police wampara. Hamba Fatima, je me sentais mal. Parce que d'habitude, mndru handa hambie mdzadze ukaya mwana hafanya bêtise, ntsomrenge ba nge ya garde à vue. Sha mimi, e rôle i renversé. Mimi naka hambie mwana ukaya mdzadze haho hafanya bêtise, nge ya garde à vue. Donc, inifanyia ndini. Tsina ukamleha kuba ngami, juste, je tiens à remercier, Eric et Julien, qu'on a travaillé depuis presque 2 ans et qui ont le courage, ils ont vraiment le courage. Et ils m'ont dit à chaque fois, c'est quand on va aller aux Comores. Je dis, attends, on va y aller, on va y aller. Et justement, ils attendaient juste mon feu vert. Mais à chaque fois, ils disaient, Fatima, on va quand on est pressé, on est pressé. On est parti jusqu'à l'aéroport. Ouais, voyez l'écran, c'est marqué Karibu, bienvenue, welcome. Tumwambia Karibu, c'est en comorien, c'est bienvenue. Ba ye misero waka ufanyilia, amba ici c'est pas Karibu, hein. Tumwambia kaya, vous avez compris, vous traitez mal les gens. C'est pour ça qu'il disait ça, parce qu'il a lu, il a dit Karibu, c'est bienvenue. Et ici, je suis pas sûre que vous avez même pas l'humanité. On a fait un long voyage, on est fatigué, on a envie de se reposer, et vous nous retenez ici pour rien. Donc, et il n'y avait pas de motif, c'est juste, c'est des gens qui sont, c'est la dictature. Voilà, il y a, voilà. Et moi, j'ai fait ça. Ils m'ont posé la question. Ils m'ont dit, non, ils m'ont pas posé la question, ils m'ont dit, vos amis, ils vont repartir. Et eux, ils veulent pas partir sans toi. Est-ce que tu vas ou pas ? Je dis, en solidarité de mes amis, on est partis ensemble, on rentre ensemble. C'est ça la solidarité des Comoriens. Réveillez-vous, on est unis. Il faut, parce que sinon, si on lâche là maintenant, c'est mort. C'est mort, on n'aura jamais les Comores. Parce que le gars, le monsieur là, comment il s'appelle, je sais pas, Gozibi, il va passer le relais à son fils. Donc le père, il nous met, je sais pas, des coups de pied au cul. Et le fils, il va faire pire que ça. Donc, les Comoriens, réveillez-vous, c'est vraiment le moment. C'est vraiment le moment. Unissez-vous, unissez-vous, on va y arriver. Alaikum salam. Merci beaucoup, Fatima.